Zot tou zot annan en travay, ki sa dan en biro, ki sa dan en lakaz, ki sa lo en laferm, ki sa lo en bato, zot tou zot annan en travay pour zot fer. Me selman, zot in vin avek zot leker, zot in vin avek zot kouraz pour zot kontinyen demande ki keksoz i sanze dan nou pei. Mon bann frer ek ser, i reste nou 6 semenn pour nou annan lot eleksyon. Kekfwa 7 semenn. O pli tar, ver le 10 Septanm, eleksyon i bezwen ganny fer. E nou pe demande tou sa letan, silvouple, Msye Gappy, ekout nou. Nou demann i lezitim, nou demann i onnet, nou demann i pa en keksoz ki pou fer okenn revolisyon, ki pou fer okenn lager, ki pou fer okenn diskord dan nou pei. Okontrer, nou demann i en demann ki pou anmenn lape, i en demann ki pou anmenn latolerans, ki pou fer tou Seselwa aksepte ki finalman nou pe ganny en eleksyon ki lib e zis dan nou pei. I annan en dimoun ki pe met lobstak avek sa travay ki nou pe esey fer. I annan en dimoun ki li, nou pa konnen ki son motiv, ki son lanbisyon, ki son misyon, me selman i pe met lobstak avek lazistis e lonnekte dan Sesel. In montre nou plizyer fwa, e sa dimoun i apel Hendrick Gappy, e son biro i la anndan. E fodre espere i tande sa ki nou pe dir. I pe met lobstak avek nou, i pe met lobstak avek Sesel, e i pa fer Sesel fyer. Li, son misyon, i paret, se pour fer tou sa ki posib, tou sa ki dan son pouvwar, e tou sa ki pa dan son pouvwar osi, pour li anpes en sanzman dan Sesel. Nou pa konnen si Hendrick Gappy i pran lord State House, me selman dan lepase, in montre nou ki i pran lord avek Msye Michel. Ler Lakour ki sipoze donn bann sinyal lazistis dan Sesel, in dir avek li, fodre i fer sa ki i annan pour fer, e fodre, par egzanp, donn nou en rezis elektronik, i ti refize. E mon pa ganny konpran akoz, ler mwan, mon debout dan lavil Victoria, e mon kritik Sef Ziz, zot vire, zot dir mon napa respe pour Sef Ziz. Mwan, mon napa respe pour Sef Ziz? Hendrick Gappy napa respe pour Sef Ziz e pour tou ziz dan Sesel. Hendrick Gappy, i fer sa ki i anvi e i montre ki i pa pe ekout sa ki Lakour i dir. Alor, si i annan en dimoun ki ziska prezan in montre ki i napa respe pour lazistis, se byen Hendrick Gappy. Ozordi, nou pe vin ankor devan son laport, sa msye, e nou pe dir avek li, Msye Gappy, si ou pa kapab donn nou en eleksyon ki lib, en eleksyon ki zis, i annan zis en sel keksoz pour fer. Out! Dir li, mon bann zanmi, ki i annan pour li fer, msye? Dir li en pe pli for. Nou dir avek li, fer keksoz, do the right thing, fer keksoz ki onorab. Napa en sel dimoun ki kapab Sef Komisyoner Eleksyon. I annan en kantite Seselwa ki malen. E mwan toultan mon dir, napa okenn parmi nou isi ki pli bet ki Msye Gappy, napa okenn parmi nou isi ki pli bet ki James Michel. Nou sa mon dir e mon repete, i annan en kantite dimoun dan Sesel ki kapab fer sa travay. Me selman, ler zot fer zot travay byen, mazinen mon bann zanmi, zot ganny met ater. André Chausier ti ganny met ater. Bernardin Renaud ti ganny met ater. Gérard Sung ti ganny met ater. Akoz? Akoz zot ti fer zot travay byen. Zot, sa gouvernman ki an plas, i kontan bann dimoun ki fer manboulou. E nou, nou pa pe swazir nou mo avek Hendrick Gappy ozordi. Hendrick Gappy, ou travay ki ou pe fer, i en travay sal, i en travay ki fer onte, i en travay ki fer onte Sesel, e i en travay ki ou devret les en lot dimoun fer. Alors, Mon pou demann zot ankor enn fwa pour lev zot lavwa byen for e pour dir avek li, Msye Gappy, si ou pa kapab fer sa travay, out! Si ou pa kapab fer sa travay, out! Si ou pa kapab fer sa travay, out! Si i annan dimoun ki pe met presyon lo ou e ki pe anpes ou fer ou travay, out! Alors, fodre espere in tande sa mesaz. In tande ki nou determinen e ki nou pou kontinyen met presyon. Sa i nou misyon, sa i nou travay, sa i nou promes ki nou fer avek Sesel ek Seselwa, e nou pou tenir sa promes. Mersi mon bann zanmi ki la ankor, mon dir zot mersi. Bann ki pe vini, bann ki la, bann ki'n la avan e bann ki pou vini ankor apre. Listwar pou rapel zot. Listwar pou get zot portre en zour e pou dir, ti annan dan Sesel en group kouraze, en bann dimoun ki annan prensip, e sa bann dimoun zot la ozordi e zot pe lager pour Sesel.